Ava! Haluu, haluu meeqqat. Ullumikkut Noah Santa Luciarfik. Oj! Tassa immaqa meeqqat ilaa Santa Luciarsimassapput ullumi meeqqerivimminni atuarfimminnilu. Immaqa naneruutilerlutik imaluunniit ikumasartut naneruutaanngikkaluartut. Ila, taava immaqa angajoqqaavi aggerqallutik assiliisaqattaarlutik. Santa Luciarsimasut tamannguassi neriuppugut aniguilluarsimasasut immaqa pissangalaaraluarlutik. Taali. Nå. Ikinniartigu naneruutinnguarput. Tassami ullumikkut 13-iat. Decembarip. Taamaalilluta aamma Noah nerilaartukkuluuniarit. Hov? Hov, Noah. Kukkusooraluarparali aasiit qamittoorlugu qullinga. Hej. Haluu. Haluu. Naa, nerilerluni aasiit nalunngilaa. Aj. Taava ila nerinerani Juulimaaminngaanniit allagarsissimanerput takulaassavarput. Ullumikkummi taava ila Santa Luciarfimmi. Qanormita Juulimaaq allaffigisimassavaatigut takoriartigu. Pissanganaq. Qanorooq, qanorooq. Asasara Sikkerneq. Tassa ullumikkut Santa Luciarfik. Nissiaqqat meerannguit Santa Luciartut alakkarpaat. Inequnaqateqanngillanngooq asannittumik Juulimaaq. Oj, Noah, immaqa ila nissiaqqat marserlutik. Taali. Nissiaqqat alakkaasimapput Santa Luciartunut meeqqanut. Nå, Noah, illimmita qanoq allagarsissimassavit? Tusarnaarpit? Tusarnaakutsoorit. Asasara Noah. Nissiaqqat Qeqertarsuaq Qasigiannguit Ilulissat nunaqarfiillu Ilimanaq Oqaatsut Qeqertaq Saqqaq Ikamiut Kangerlullu meerartaigooq alakkarpaat. Oj, nissiaqqat ila ulapporissimapput alakkaallutik meeqqat ajunnginnersut. Imaallaat aamma ilissi illoqarfissinni nunaqarfiillu aamma alakkalaarsimapput. Asannittumik Juulimaaq. Godt, tassa ullumikkut Juulimaaminngaanniit allagarsiagut. Taava pisarnitsitut tassa ullumikkut 13-iat qalipalaarniartigu ullorsiutinnguarput. Santa Luciarfilli aasiit. Qorsuunikuugami taava aappaluttuussaaq. Aappaluttoq. Aalatissualaarlugu. Hov, taqqi uunga ilereerniarlara. Aappaluttoq. Santa Lucia. Uanga meeraagallarama ilaa. Imaat uani qulaaniittartut ilaa. Taava naneruutit ilumoortut. Taava ilaannikkut mianersornalaartarluni. Immaqami massakkut suli naneruutit ilaa atortarpaat. Hov, pinnassimavunga. Aamma uanga tamussilaariarlunga. Santa Lucia. Eqqaamavara uanga meeraallunga pissangarsuataarnikuullunga Santa Luciarnissannut. Erinarsunnguaq taanna eqqaamassanerlugu qujanartumik eqqaamallugu aniguisupajuvunga. Immaqa aamma ilaa ilissi pissangalaarsimassaasi Santa Luciarassi. Aappaluttoq. Panersaarput. Taava ippassarma oqarfigaassi. Ippassaq atuagarput Rasmus Klumperutta. Ilaa Rasmus Klumpi nissiaqqallu. Taava oqarpugummaa kasuttortoqartoq. Taava paasinatigulu kikkunnukua kasuttortut. Paasinialaarniartigu. Isarussakka atilaariarlugit iluamillu ingillunga Santa Luciarfikkulluunniimmi. Qanormita, qanormita. Imatummaa naggaseratsigu. Illuakkiap ilua qiiananngilaq kisiannili susassaaleqilaarput. Juullisiutinik erinarsoqattaarta Pinku isumassarsivoq. Erinarsoqattaarluataaleruttorli illuakkiap silataani kasuttortoqarpaluppoq. Taamatut ilaa naggaseratsigu. Taava kinaana kasuttortoq. Silataaniippoq nissiaraq. Ai, Noah, nissiararuna kasuttortoq. Utoqqatserpunga erinarsortusi akornusersorassi, nissiaraq oqarpoq aperalunilu. Mannajuna nissit aqqutaat nummer 7-i. Naluara, Klumpi oqarpoq. Naluarpummi sumiinnerluta. Nittaakkunnaarsimavoq aputilli suna tamaat qallersimavaa ilisarnarunnaarsillugu. Qanoq iliorlutik taava angerlassappat? Ikinngutigiit angerlarniarsarileruttortut tulugaq takkuteriasaarpoq. Aanavit ujaqqullutit tingitikkaminga, nissiaqqamut oqarpoq. Tammarsimanialaqinagavit isumaalugigamitit. Tammaqqavunga, nissiaraq akivoq. Ikinngutitaakka aamma tammaqqapput. Sumi najugaqarnersut nalunngiliuk? Naamik, kisianni aanat sumi najugaqarnersoq nalunngilara. Tulugaq qarlorpoq. Aanannukaqatigisariaqassavagut. Apisimangaarmat maakkarnarpallaalersimavoq siggussuaqaraannilu sannatinik imalimmik sisoraasiupallattoqarsinnaavoq. Ai, apisimangaarmat. Umililli kingulliartussaariarami imminut issiaviliutiinnarpoq. Nå, tassa aamma angerlarnissaanut ikiornialerpaat. Ai, pissanganaq ilaa qanoq taava angerlamut apuutissanersut. Qujanaqaaq nissiaraq aqqusaarsimagami Rasmus Klumpikkut tammaruttortut imaallaat ikiulerpai. Tulugaq peqatigalugu. Ai. Nå, tassa ullumikkut Rasmus Klumpi atuagarput. Atagu nangikkumaarparput ilaa. Una panersimanersoq takulaariartigu. Santa Luciarfimmi ullumikkut decembarip 13-ianni. Aa, una ikissavara. Tamussereersimagami ikeqqilaarniartigu. Hov. 13-i ujalaariarlugu. Aanakasik. Tullut. Aa, taali. Nå, meerannguit ajunngitsukkuluussaasi. Aqagummi takulereerpugut eqqaamallugu unnugu nerilluassagassi ilaa Noah. Aammalu pingaarnertut. Kigutigissarluaqqeqqissaassagassi innalerussi. Torrak. Nå, Noah, meeqqat baajerniakkit. Bye bye.